Muli bwanji ana nonse. Dzina langa ndine Hope Kamanga. Ndipo ndakubwesa nkhani yoti ndikuwerengereni. Nkhani imeneyi mutu wake ndi Mada apita ku sukulu. Mada apita ku sukulu. Mada anali ndi zaka zisanu. Mchemwali wake Ulemu anali ndi zaka zisanu ndi zitatu. Loweruka ndi Sabata anawo ankasewera okha ku nyumba kwawo. Iwo ankakhala osangalala kwambiri. Lolemba Ulemu anapita ku sukulu. Mada nayenso ankafuna kupita ku sukulu. Amayi ake anaseka nati, Mada, iwe udzapita ku sukulu mu Januwale atafika, amayi ndi abambo ake anapita ku tawuni ndi Mada kukagula uniform. Iye anali wosangalala kwambiri. Tsopano ndikhoza kumawerenga ndi kulemba ngati Ulemu, anatero Mada ndi chimwemwe. Madzulo pamene amakagona nkhope yake inali yosangalala. Mawa Mada anavala uniform yake. Ulemu atamuona ankafuna kuseka. Amayi anamuveka Mada ndi kumupesa tsitsi lake. Iye anaoneka bwino ndi mwaukhondo. Atadya chakudya cha mmawa, amayi ake anapita naye Mada ku sukulu. Kumeneko kunali ana ena ovalanso uniform. Mada anamuona mchemwali wake Ulemu ali mkalasi. Anamuthamangira ukamuyitana, Ulemu, Ulemu! Kalasi yonse inaseka kwambiri. Mada nayenso anaseka nawo. Aphunzitsi anapita naye Mada kwa mayi ake. Iwo anali panja kumudikira. Aphunzitsi a standard 1 anaona Mada ndi amayi ake. Takulandirani Mada ku sukulu, anatero aphunzitsi. Ndikusonyeza kalasi yako. Amayi ananyamuka kupita ku nyumba. Iwo adati, tsala bwino Mada. Mada anawagwira miyendo ndipo anayamba kulira mokweza. Ndiyenera ndizipita, ndili ndi ntchito zokachita, anatero amayi ake. Ndiye ndipita nanu, anafuwula Mada. Aphunzitsi anabwera ndi kuyankhula naye Mada, koma iye analira mokweza kwambiri. Mada anadumpha, sapato yake inafuka. Tsopano aphunzitsi anamunyamula koma iye anapuluputa ndi kuponya manja ake uku ndi uku. Ndikufuna amayi anga, ndikufuna amayi anga, iye analira. Aphunzitsi anatenga buku la zithunzi zokongola kumuonetsa Mada. Anamuwuza nthano zabwino zokhudzana ndi zithunzizo. Posakhalitsa Mada anatonthola. Aphunzitsi anayitana ana onse a standard 1. Anawika mu chipinda chimodzi. Anawuza kuti azitchula mayina awo. Kenaka anayimba nyimbo zambiri akuwomba m'manja. Anawo anali osangalala kwambiri. Nkhani yathu yathera pomwepa. Tsopano tiye tiyankheni mafunsowa ngati timamvetsera nkhaniyi. Funso loyamba, kodi Mada anali ndi zaka zingati? Funso lachiwiri, nanga mlongo wake Ulemu anali ndi zaka zingati? Kodi ndi masiku ati amene Mada ndi mlongo wake amasewerera limodzi? Funso lachinayi,
Kodi Mada adzapita liti ku sukulu? Funso lachisanu. Chidachitika ndi chiyani Mada atadumphadumpha? Funso lachisanu ndi chimodzi. Kodi aphunzitsi anamuonesa chiyani Mada?